Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Glory Lampung. Kita di sini mau review satu alat yaitu light stand. Yang sebelumnya gue punya light stand biasa nih. Ada satu jenis light stand yang gue beli sebelumnya kecil dan mau gue compare dengan light stand yang gue beli ini. Sebelumnya terima kasih buat kalian udah mengunjungi channel ini. Kalian bisa dapetin info-info lain di channel ini, yaitu seputar video tentang kamera, tentang handphone, unboxing, review, dan lain-lain. Kalian tinggal cek aja di playlist gua yang ada di channel ini. Sebelumnya buat kalian yang belum klik tombol subscribe, klik tombol subscribe dulu untuk melanjutkan video ini. Sama light stand juga. Sebelumnya gue punya dua, dan dua ini menurut gue terlalu ringan dan gak bisa nopang beban yang terlalu besar, karena ini tinggi minimumnya dia cuma gak nyampe 1 meter dan maksimumnya cuma minimumnya dia cuma segini kurang lebih. Jadi besinya juga masih terlalu kecil, jadi mudah banget goyang. Nah, ini yang bakal buat review. Udah baru kedatangan paketnya. Nanti kita bandingin bedanya ini dan ini. Oke. Yang gue beli ini adalah Takara Spirit 3. Takara Spirit 3. Sebelum beli ini gue juga udah ngecek dulu tempat lain gitu, apa review orang lain recommended nggak ini untuk light stand kita di studio. Oke, gue beli 2 pasang yang bakal gue pakai untuk ke bawah sini. Ini light stand yang gue beli, kemasannya dia nggak dapat apa-apa, cuma dapat plastik. Biasanya kalau kita beli yang kayak gini dia dapat apa namanya, bagnya. Ini nggak dapat bagnya, cuma dapat plastik ini doang. Nah, ini kita bandingin dengan posisi tidur perbedaannya. Dari posisi tidur bisa kelihatan perbandingannya. Ini ada 3 dan ini cuma 2 tingkat. Nah, kenapa Takara Spirit 3 ini recommended? Karena dia punya air function, jadi ketika jatuh dia langsung bandingin aja. Oke, sebelumnya dari sisi berat, beda beratnya. Ini lebih berat karena berat minimumnya hanya 5 kilo, tapi bisa menopang berat sebesar 9 kilo. Oke. Dan di bawahnya juga ada pengunci. Kalau ini kan nggak ada pengunci. Nah, ini di bawahnya ada pengunci. Oke. Pasal dia. Pengunci bawahnya. Perbedaannya. Nah, ini air function ini begini. Jadi kalau pas jatuh ya, tuh pelan-pelan. Pas kita mundurin dia ada kayak bekas gitu, jadi langsung jatuh. Sedangkan kalau ini kita kembali
kondisi kencangnya kita buka. Nah, itu fungsi air gasnya. Dan untuk tinggi maksimal dia 2 meter lebih. Inilah itu. Sedangkan ini jadi ini perbandingannya lebih kokoh. Ini bisa menopang berat 9 kilo. Dan aman juga belum naik. Nah, untuk harganya sendiri perbandingannya kalau ini cuma sekitar di tokoan sekitar 100.000 sampai 150, 300.000 sampai 3,5 dan kuat. Oke, untuk skrunya di sini tripod ini ada 2 dan bisa ditaruh nyamping dan di atas. Nah, dia di sini ada 2, besar dan kecil. Jadi bisa diputar balik. Oke. Kondisi lain di sini untuk yang naruh alat atau trigger bisa di sini. Nah, dari sini bisa kelihatan kalau ini 300.000 dan yang 100.000, 150. Lebih baik kalian beli yang ini karena ini cocok untuk studio dan lebih aman kalau